Ya en el camino, los colores del viaje se cuelan en mis pupilas, así que no puedo parar de sonreír. Castillos ruinosos besándose con nieblas juguetonas. Un poquito más arriba, una abuelita de papel cebolla teje bufandas de colores. Nos mira desconcertados. Después volvió a su propio mundo lejos de todo. Un mundo lleno de impresiones y miedos incomprensibles para el resto de niños normales, pero perfectamente lógicos y terribles para él. Angelo cocina despacio, en silencio. Las brasas nos cuentan de su cara. Estamos hipnotizados en este mismo momento. Mi imaginación vuela por ingredientes de la tierra. Fogones de leña y años de pucheros en las manos de los marineros preparan redes para pescar mientras tejen conversaciones sobre ellos, sobre la vida, sobre cualquier acontecimiento que les saque de su rutina. Me encanta que la vida me sorprenda, sobre todo cuando los pequeños detalles hacen que un día malhumorado cambie por completo. Recuerdos de una mujer bonita de negros cabellos balbucean en su boca de sabor a vino. 'Cause I know there will come the day. No, my heart won't get tired of giving my love to you, and my arms won't get tired of holding the earth. Finalmente un lazo de colores se arquea triunfal, anuda las nubes y nos confiesa un secreto. Aquí no se puede dar nada por sentado. Todo cambia según el silbido del viento. Espero que estiguis bé. Grècia és meravellós, veritat?